Morning once again, everyone. සුබදෑසනක් නැවත වාරයක් හැම කෙනෙක්ටම. It's so good to see all of you this morning on Zoom, but also here in Dunstable. අද මේ ඩන්ස්ටබල් මේ ස්ථානයේ සිටින අයත් ඒකම Zoom එක හරහා අපි එක්ක සම්බන්ධ වෙන අයවත් ආදරෙන් පිළිගන්නවා. Let's go straight into God's Word this morning. අපි කෙලින්ම දෙවියන් වහන්සේගේ වචනය වෙතට යමු. And let's turn to the book of Hebrews, chapter 10. අපි හේබ්‍රු 10 වෙනි පරිච්ඡේදයට යමු. Hebrews, chapter 10. Last week I shared with you on, living in the presence. ගිය සතියේ මම ඔබ සමග බෙදාගත්ත දෙවියන් වහන්සේගේ අභිමුඛය තුල වාසය කිරීම ගැන. To live in the Holy of Holies. ඒ අති ශුද්ධ ස්ථානයේ ජීවත් වීම ගැන. But this morning I want to touch a little bit on faith and our assurance in Christ. මේ උදෑසන මට ඔබට කතා කරන්න ඕන අපගේ ඇදහිල්ල ගැනත් ජේසුස් ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ තුල ඇත්තා වූ නිසකකම ගැනත්. In Hebrews chapter 10, verses 19 right down, it talks about the assurance we have in Christ. හේබ්‍රු 10 වෙනි පරිච්ඡේදයේ 9 සිට 15ට ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ තුල ඇත්තා වූ නිසකකම ගැන අපිට කතා කරනවා. See, we have to live with the assurance of what Jesus has done. ජේසුස් වහන්සේ කළ ක්‍රියාවේ නිසකකම තුල අප ජීවත් විය යුතුයි. That's where our life begins. එතන තමයි අපේ ජීවිතය පටන් ගන්නෙ. That our faith is based on what he has completed. අපගේ ඇදහිල්ල රඳා පවතිලා තියෙන්නේ උන්වහන්සේ කරපු ක්‍රියාව තුලයි. Even for us to come into his presence, we come in faith. අපි ඒ ඇදහිල්ලේ ඒ ස්ථානයට එන්නේ අපි උන්වහන්සේගේ ඒ ස්ථානයට ස්ථානගත වෙන්නේ ඇදහිල්ලෙන්. Right? Just to start off in verse 19, it says, since we have confidence to enter the holy places. එතන තියෙනවා අපිට තිබෙනවා නිසකකමක් උන්වහන්සේගේ ශුද්ධ ස්ථානයට ඇතුල් වීම. And it says that we have confidence because of the blood of Christ. ක්‍රිස්තුස් වහන්සේගේ ලය කරුණ කොටගෙන නිසකකම අපිට දී තිබෙනවා කියලා තියෙනවා. Why? Because of the blood of Christ. ඇයි ක්‍රිස්තුස් වහන්සේගේ ලේ නිසා. That is why we can come into the most holy place. ඒ නිසා තමයි අපි අති ශුද්ධ ස්ථානයට අපිට පැමිණිය හැක්කේ. That is why we can come not fearing that the wrath of God is going to hit us. දෙවියන් වහන්සේගේ උදහස අප කෙරෙහි පැමිණිලා අපව අල්වා ගන්න නැහැ කියන නිසකකම අපිට තිබෙනවා ලේ නිසා. And that's why it says, that we can come and it's a new way of living. ඒ අලුත් ආකාර ජීවන රටාවක් ජීවිතයක් කියලා එතන තිබෙනවා. See, it's not just the old way. When we come into Christ, there is a new way that we begin to live. ඒ පුරාණ මාවතක් නොවේ පුරාණ ක්‍රියාවක් නොවේ උන්වහන්සේ කළ ඒ නව අලුත් මාර්ගය ගැනයි. The old has gone away. පරණ දේ පහව ගිහිලා තිබෙනවා. Behold, all things become new. සියල්ල අලුත් වෙලා තිබෙනවා. All things become new. සියල්ල අලුත්ව New තිබෙනවා. values. අලුත් අගයන්. New purpose. අලුත් බලාපොරොත්තු පැතුම්. There's a new confidence in us. අලුත් ඇදහිල්ලක් විශ්වාසයක් තිබෙනවා අප තුළ. Because of what Jesus has done. මක් නිසාද ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ කළ ක්‍රියාව නිසා. And it's saying, let us draw near. ඒ නිසා අපි ළඟා වෙමු කියලා තියෙනවා. Let us draw near. It says, come close, come to the intimacy of God. ඒ නිසා උන්වහන්සේගේ ඒ දැඩි කිට්ටු මිත්‍රය ඇතුළු සම්බන්ධතාවයට ඇතුල් වෙමු ළඟා වෙමු කියලා කියනවා. It says, with a true heart in full assurance of faith. ඒ ඇදහිල්ලේ මුළු සිතින් නිසකකමින් එසේ ළඟා වෙමු කියලා කියනවා. So it says, come with faith. ඒ නිසා කියනවා ඇදහිල්ලෙන් පැමිණෙන්න මේ Come ස්ථානයට. with the assurance. ඒ නිසකකම ඇතුව පැමිණෙන්න මේ ස්ථානයට. See, many of us, we all live in a world that we see things. අපි ජීවත් වෙන මේ ලෝකයේ තුල අපිට බොහෝ දේ දකින්නට තිබෙනවා. But God is saying, come even if you don't see, come because of the faith you have in me. නමුත් උන්වහන්සේ අපිට කියන්නේ මේ කුමන දේ පෙනුනත් ඔබට නොපෙනුනත් ඔබ ඒ ස්ථානයට මා වෙතට එන්න ඔබ තුල තිබෙන ඇදහිල්ල නිසා. Do you know that faith is not about what we see, it's about what we don't see. ඔබ දන්නවද ඇදහිල්ල කියන්නේ අපිට පෙනෙන දේ නොවේ නොපෙනෙන දේ කියලා? And faith comes because it's based on what Christ has spoken and what Christ has done.
අපිට ඇදහිල්ල අප වෙතට පැමිණෙන්නේ උන්වහන්සේ ජේසුස් වහන්සේ ප්‍රකාශ කරපු දේ නිසා උන්වහන්සේ කළ ක්‍රියාවෙන්. See, faith is not faith if it's something you see. ඇදහිල්ල නොවෙයි ඔබට යමක් පේනවා නම් එතන. Think about it. Faith is not faith if it's something that you see with your eyes, ඔබේ ඇස් වලින් ඔබට යමක් your පේනවා physical නම් eyes. ඔබට ඔබගේ භෞතික ඇසෙන් ඔබට යමක් පේනවා නම් ඒක ඔබේ ඇදහිල්ල නොවෙයි. See, even in creation, when God spoke, in chapter 11 it says that God spoke the world into being through faith. ඒ දේව වචනේ කියන උත්පත්ති පවා තිබෙනවා උන්වහන්සේ මේ ලෝකයට ඒ ලෝකේ එසේ වේවා කියලා ප්‍රකාශ කරනවා. The word, when God spoke, he didn't speak something that was already there. He spoke something that was not there. උන්වහන්සේ ප්‍රකාශ කරා දෙවියන් වහන්සේ යමක් ප්‍රකාශ කරද්දී ඒ ස්ථානේ එතන ලෝකේ ඒ වෙද්දි තිබුණේ නැති දේ තමයි ප්‍රකාශ කරේ. And that came into being. ඒක පැමිණියා. See, faith is based on the word of the Lord. දෙවියන් වහන්සේගේ වචනය මත තමයි රඳා පවතිලා තිබෙන ඇදහිල්ල. That's why the scripture says in Rome, it says, faith comes by hearing and hearing of the word of God. ඒක නිසා තමයි රෝම පොතේ කියන්නේ අපිට ඇදහිල්ල පැමිණෙන ඇසීමෙන් ඇදහිල්ල පැමිණෙනවා කියලා. Because see, it is saying, I believe what God is saying. I believe what Jesus has done. එසේ කියන්නේ මම විශ්වාස කරනවා දෙවියන් වහන්සේ මේ දේ කරා කියලා මම විශ්වාස කරනවා ජේසුස් වහන්සේ මේ ක්‍රියාව කළා කියලා. Fear comes by what we see. ඒ බය පැමිණෙන්නේ අප දකින දේ මතයි. Fear comes by what we see. ඒ අප දකින දේ මත තමයි බිය පැමිණෙන්නේ. The disciples in the boat saw the boat was going to sink. They saw. මේ ගෝලියෝ ටික දැක්කා බෝට්ටුව ගිලෙනවා. ඔය දැකීම තුල තමයි ඔවුන්ගේ ඇදහිල්ල නැති වුණේ. And that's when fear came into them. ඒ නිසා තමයි බිය ඇතුළුනේ ඔවුන්ට. Today the news is bringing you fear. අද දවසේ ප්‍රවෘත්ති ඔබට බිය ගෙනෙනවා. 20,000 cases, 30,000 cases. The news is bringing you fear. 20,000ක් තියෙනවා 30,000ක් තිබෙනවා අද දවසේ කියලා ඔබට ප්‍රවෘත්ති ගෙනෙනවා. But we believe in the word of the Lord. නමුත් අපි විශ්වාස කරනවා අපි අදහනවා දේව We වචනය කෙරෙහි. believe in what Christ has done on the cross of Calvary. ඒ කුරුසියේ කල්වාරියේ ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ කළ පූජාව අපි විශ්වාස කරනවා. And the writer of Hebrews is saying, hold on to your confession. ඒක නිසා ඒ කතුරුවරයා කියනවා හේබ්‍රෝ පොත ලියපු ඒ නිසා ඔබගේ ප්‍රකාශ කිරීම අල්ලගෙන සිටින්න Look at කියලා. verse 23. 23 වෙනි පදේ බලන්න. Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful. ඒ පොරොන්දු දුන්න තනන් වහන්සේ විශ්වාසව සිටින බැවින් අපේ බලාපොරොත්තුවේ ප්‍රකාශ කිරීම චංචල නොවන පිණිස එය තදින් අල්ලාගෙන සිටමු කියලා කියනවා. Come on, just read that word again. නැවත කියවන්න ඒක. It says, hold fast to the confession of our hope. අපේ බලාපොරොත්තුවේ ප්‍රකාශ කිරීම තදින් අල්ලගන්නට කියලා He's saying, කියනවා. don't waver. ඒ නිසා සැලෙන්ට එපා කියලා කියනවා. Because the person who wavers is a double-minded person. මොකද ඒ සැලෙන මනුෂ්‍යයා දෙසිත් ආකාර ඇත්තා වූ මනුෂ්‍යෙක්. But hold fast. ඒ නිසා අල්ලගෙන සිටින්ට. Hold fast to the truth of God's word. ක්‍රිස්තුස් වහන්සේගේ වචනේ සත්‍යතාවය තදින් අල්ලගෙන සිටින්ට. Why? ඇයි? Because he who promised is faithful. ඇයි අපිට පොරොන්දුව දුන් තැනන් වහන්සේ විශ්වාසවන්තව සිටින නිසා. Because Jesus is faithful. Amen. ජේසුස් වහන්සේ විශ්වාසවන්තයි. Jesus is faithful. Say that. Jesus is faithful. ජේසුස් වහන්සේ විශ්වාසවන්තයි. See, you won't trust someone who is not faithful, right? ඔබ විශ්වාස කරන්නේ විශ්වාසය තබන්නේ නැහැ ඔබගේ එයා විශ්වාස නැත්නම්. But he is faithful. නමුත් උන්වහන්සේ And විශ්වාසනීයයි. if I talk to all of you will have a story of God's faithfulness in your life. මම ඔබ එක එක්කෙනාට කතා කරද්දී එක එක්කෙනාට තියෙනවා දෙවියන් වහන්සේගේ විශ්වාසවන්තකම් ගැන යමක් කියන්න. So that even in a world of chaos, ඒ හිස්සු පාළු අන්ධකාරව තිබෙන ලෝකයේ පවා we can still hold on to him because he is faithful. අපිට තදින් අල්ලගෙන සිටින්න පුළුවන් උන්වහන්සේගේ විශ්වාසවන්තකම. Let me talk about today's context. අද දවසේ ඒ ස්ථානයට අවිල්ලා කතා If කරමු. you base your life on what you see on the television,
you are going to be a very fearful person. ඔබගේ ජීවිතය ඔබ පදනම් කරගත්තොතින් ඔබට ප්‍රවෘත්ති වලින් ඇසෙන දේ ඔබ හරිම බියෙන් සුළු යුක්ත වූ මිනිසෙක් I'm not saying everything is a lie, මං කියන්නේ හැමදේම බොරුවක් කියලා. but the news wants sensation. The news wants sensationalism. ඒක ලොකු කරලා පෙන්නන්න ආසයි. තිබෙන දේට වැඩිය විශාල කරනවා. But even in that, where, you know, Hebrews says we have a kingdom that cannot be shaken. අපිට තිබෙන්නේ නොසෙල් වෙන රාජ්‍යයක් කියලා හෙබ්‍රෝ පොතේ තිබෙනවා. And we have to hold on to අප අල්ලගෙන සිටිය යුතුයි එබැවින්. the faith that Christ has given us. ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ අපට දුන්නා වූ ඇදහිල්ල තදින් අල්ලගෙන සිටින්න ඕනේ. You know, let me ask you a question. මම ඔබගෙන් ප්‍රශ්නයක් අසනවා. What if everything is stripped away from you? හිතන්න සියලු දේ ඔබගෙන් ගනු ලැබුවා කියලා. What is your faith made up of? ඔබගේ ඇදහිල්ල කුමකින්ද සාදලා තිබෙන්නේ? If everything around you is taken away from you, හැම ඔබ අවට තිබෙන හැම දේම ඔබගෙන් ගන්නවා. would you still trust Jesus? ඔබ තවදුරටත් ජේසුස් වහන්සේ විශ්වාස කරනවාද? Would you still hold on to him? උන්වහන්සේව තදින් අල්ලගෙන සිටිනවාද? Because that's what I want to talk about today. මම ඒක ගැන තමයි අද දවසේ කතා කරන්න How many of you know යන්නේ. it's easy when everything is good to say, I have faith in Christ? හැමදේම යහපතට හොඳින් තිබෙද්දි ලේසි අපිට කියන්න මට තියෙන ඇදහිල්ල ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ කෙරෙහි කියලා. But believe me, නමුත් there's a විශ්වාස time කරන්න. coming that things are going to be so hard. කාලවල් එන්ට යනවා ඉතා අපහසු කාලවල්. You know, COVID is not the final hard season that we are going through. කොවිඩ් කියන්නේ අමාරුම කාලය නෙමෙයි අපි පසු කරන. It's a test, it's a training. ඒක සෝදිසි කිරීමක් අපව පළපුරුදු භාවයට ගෙන ඒමක්. Say with me, it's a training අපිට පළපුරුද්දක් ගෙන ඒමක්. of what is to come. ඒ පැමිණෙන්නා වූ දේවල. And here's the thing, your faith is going to be tested. ඔබගේ ඇදහිල්ල සෝදිසි කිරීමකට ලක් වෙන්න යනවා. And when that test comes, you have to be ready for the test. ඒ සෝදිසි කිරීම පැමිණියාම ඔබ සූදානම්ව සිටිය යුතුයි. We can't be playing around. අපිට සෙල්ලම් කරන්නට බෑ. Our relationship with God has to be strong in this. අපේ උන්වහන්සේ සමග ඇත්තා වූ ඒ සම්බන්ධතාවය හරිම ශක්තිමත් විය යුතුයි. You know, we cannot be wavering, as verse 23 says. අපි 23 වෙනි පදේ කියනවා වගේ අපිට සැලෙන්ට චංචල වෙන්න බෑ. You know, look at verse 32. It says, but recall the former days, when after you were enlightened, you endured a hard struggle with sufferings. ඒ 32 වෙනි පදේ බලන්න නමුත් නුඹලා ආලෝක කරනු ලැබුවාට පසු නුඹලා දුක් නැමැති මහත් පොරබැදීමක් ඉසුලුවා වූ පළමු දවස් සිහි කරපල්ලා So කියලා he's saying, කියනවා. remember when you came to Christ. මතක් කරගන්න ක්‍රිස්තුස් වහන්සේට පළමුව නුඹ පැමිණිය කල්හි. He's saying, you did not have it easy. ඒක ඔබට ලෙහෙසි කියලා සිතුවේ නැහැ. You know, you endured hard struggles and sufferings. අමාරු දුක් නැමැති බාධා ඉසුලුවා කියලා කියනවා. Come on, you know, how many of you have heard some of these prosperity preachers saying, come to Christ, everything is going to be fine, no more problems, life is going to be a bed of roses. කී දෙනෙක් අසලා තියනවාද ඇත්තටම ඒ සඵලත්වයේ දේශකවරු අද දවසේ ප්‍රකාශ කරන ඔබ ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ වෙතට එන්න සියල්ල යහපත් නිකන් ඒ රෝසමල් යහනාවක් ඔබට ලැබෙනවා කියලා. They forget that roses have thorns, so when they walk on the bed of roses, they'll be pricking their feet. ඔවුන්ට අමතක වෙනවා ෂණයකින් මක් නිසාද රෝසමල් වල කටු තියනවා අපි ඒ උඩ ඇවිදිද්දී කටු ඇනෙන්න පුළුවන් See, අපිට. true faith is trusting Jesus. සැබවින්ම ඇදහිල්ල කියන්නේ ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ කෙරෙහි විශ්වාසය තැබීම. True faith is not saying, I will not have a problem. True faith is, I trust in Jesus. සැබෑ ඇදහිල්ල කියන්නේ මම ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ තුල විශ්වාසය තැබීම මට ප්‍රශ්න නැතිවීම නොවේ. I trust Jesus. මම විශ්වාසය තබන්නේ ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ කෙරෙහි. Beyond everything that is around me, I trust Jesus. මාවට තිබෙන හැම දෙයකට වැඩිය මම ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ කෙරෙහි විශ්වාසය තබනවා. Oh. You know, when I read this section from verse 32, I was challenged. මම මේ 32 වෙනි පදේ කියවද්දි මට අභියෝගය පැමිණුණා. You know, because it says, you know, so they were publicly exposed.
ඔවුන් ඇත්තටම ප්‍රසිද්ධිය ප්‍රකාශ වුණා මනුෂ්‍යයන් ඉදිරියේ. Right? They were beaten. They went through hell. හරිම අමාරු දේවල් වලින් ගියා. ඔවුන්ට ගැස්සුවා, ඔවුන් හිරගෙවල් වල දැම්මා, ඔවුන්ට මාර අපහසු And කාලවල these ගියා. were not mature Christians. These were new Christians. ඔවුන් නව කිතුණුවන්, ඔවුන් මුහුකුරාගේ කිතුණුවන් නොවේ. But they held on. නමුත් ඔවුන් අල්ලාගෙන සිටියා. They held on to the promises of Christ. ක්‍රිස්තුස් වහන්සේගේ පොරොන්දුව අල්වාගෙන සිටියා. Imagine from day one if you only had problems. පළවෙනි දවසේ ඉඳලා ඔබට ප්‍රශ්න විතරක් පැමිණියා නම් සිතන්න චුට්ටක්. I don't think none of us have faced the consequence of our faith. මම සැබවින්ම විශ්වාස කරනවා ඒ ඇදහිල්ලේ ඒ සියලු දේට අපි මුහුණ දීලා නැහැ ඒ සිදුවන දේවල් වලට. When you came to faith, your family didn't threaten to kill you. Your families didn't throw you out. ඔබ ඇදහිල්ලට පැමිණුනාම ඔබගේ පවුල ඔබව අයින් කරලා නැහැ, මරනවා කියලා ප්‍රකාශ කරලා You නැහැ. were not taken onto the streets and beaten up. පාරවල් වලට අරගෙන ගිහිලා ඔබට පහර දීලා නැහැ. But these Christians had to face that. නමුත් මේ කිතුණුවන් මේ දේවල් වලට මුහුණ දුන්නා. Today some of the Christians, are so weak. අද දවසේ කිතුණුවන් සැබවින්ම බෙලහීනව සිටිනවා. So a little problem and they are crying their guts out. චූටි ප්‍රශ්නකදී ඔවුන් ඇතුළාන්තේ මොර ගසනවා. Why? Hey. Because their faith is not on Christ. Their faith is that my problem will be okay, my life will be okay. ඔවුන්ගේ ඇදහිල්ල තිබෙන්නේ ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ තුල නොවේ. ඔවුන්ගේ ඇදහිල්ල තියෙන්නේ මගේ ප්‍රශ්නේ ඉවර වෙලා නැති වෙලයි කියන එක. Don't get me wrong, there is a blessing of walking in Christ. අපිට ආශිර්වාදයක් තියෙනවා ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ තුල ඇවිදීම තුල. But firstly, my trust is him. In what he පළමුකොට has done for me. පළමුකොට මගේ විශ්වාසය උන්වහන්සේ තුලයි, උන්වහන්සේ මට කළා වූ ක්‍රියාව තුලයි. What do I mean? I trust him and I honor him for dying for me on the cross. That's the first point of faith for me. මම විශ්වාසය කරනවා මා වෙනුවෙන් උන්වහන්සේ කුරුසියේදා මැරුණා කියලා. That is why I'm thankful. ඒ නිසා තමයි මම උන්වහන්සේට ස්තුතිවන්ත වෙන්නේ. Do you know that you are an enemy of God? ඔබ දන්නවද ඔබ උන්වහන්සේට සතුරෙක්ව සිටියා කියලා? Me? No, Pastor. I was never an enemy of God. නෑ පාස්ටර් මං කවර කලකවත් එසේ සතුරෙක්ව සිටියේ We නෑ. all were. අපේ හැම කෙනෙක්ව සතුරෙක්ව When we සිටියේ. were not with him, we were an enemy of God. අපි උන්වහන්සේ සමග නොසිටියේ කල්හි අපි උන්වහන්සේට සතුරෙක්ව සිටියා. We were, but he brought us to become sons and daughters. උන්වහන්සේ ගෙනාවා ඒ දුවෙකුත් පුතෙකුත් ලෙස අපව. See, that, leaving Christ is not a simple thing. ක්‍රිස්තුස් වහන්සේගෙන් හැර යාම ඒක සාමාන්‍ය දෙයක් When නොවේ. you understand what he has saved you from, ඔබ දැනගද්දී ඔබට තේරුම් යද්දී උන්වහන්සේ කුමන දේවලින් ඔබ නිදහස් කරලා තියෙනවද කියලා. he saved you and me from eternal damnation. සදාකාලික ඒ දඬුවමෙන් ඔබ නිදහස් කරලා තිබෙනවා. He saved us from being separated and being isolated from God for eternity. සදාකාලයටම උන්වහන්සේගෙන් වෙන්වීම අපේ නිවත් කරලා තිබෙනවා. And when we don't understand that, අපිට ඒක වටහා ගන්නට බැරි වෙද්දී and when we only look at Christ to get my stuff done, මගේ ජීවිතය උදෙසා සිදුවෙන්න තියෙන දේ ලබන බලාපොරොත්තුෙන් ක්‍රිස්තුස් වහන්සේව දකිද්දී my faith is really a fickle faith. ඒක ඇත්තටම හරියාකාර ඇදහිල්ලක් නොවේයි මා තුළ. True faith සැබෑ ඇදහිල්ල is trusting Jesus, ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ කෙරෙහි විශ්වාසය තැබීම. acknowledging Jesus උන්වහන්සේව දැනගැන්ම in what he has done for me on the cross of Calvary and what he is doing for me on a daily basis. ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ කල්වාරියේ කුරුසේ පූජා කර ක්‍රියාව සහ උන්වහන්සේ එදිනෙදා මට කරන්නා වූ දේ තුලයි. These people, they, even though they were going through hardship, verse 34 says that you had compassion on those in prison and you joyfully accepted the plundering of your property, since you knew that you yourselves had a better possession and an abiding one.
Wow. 34වෙනි පදයේ තියෙන මක්නිසාද හිරකාරයන්ව සිටින්නට නුඹලා අනුකම්පාව දැක්වා පමණක් නොව වඩා උතුම්ව පවතිනා වූ වස්තුවක් නුඹලාට ඇති බව දැනගෙන නුඹලා ඒ දේවල් නුඹලාගේ දේපල කොල්ල කෑම ප්‍රීතියෙන් ඉවසුවා කියලා තියෙනවා. Man, that's a tough. I wish that verse was not there. මං ආසයි ඒක ඒ ස්ථානේ නැත්තම්. How many of us will be joyful if our house gets burgled and plundered? අපේ සන්තක තිබෙන වස්තුව දේපල කොල්ල කද්දි කී දෙනෙක්ට ප්‍රීති වෙන්න පුළුවන්ද? But these guys had such faith that their focus was not just what they saw, but what they did not see, but what they knew what was in store for them. මේ කාණ්ඩයට මේ සෙනගට තිබ්බ ඇදහිල්ල ඔවුන්ට පෙනෙන දේ නොවේ නොපෙනෙන්නා වූ දේ කෙරේ ඔවුන් ඇදහිල්ල තබා තිබුණා. They were not selfish. ඔවුන් ආත්මාර්ථකාමී නොවී සිටියා. They were, they are going through such hardship, but they are still compassionate about their brothers who have been thrown into prison. හරි අමාරු කාලවල වලින් ඔවුන් ගියත් ඒ හිර බැඳුම් වලට ගත්ත ඔවුන්ගේ සහෝදරයන් ගැන ඔවුන් අනුකම්පා කරා. Seriously, I remember Richard shared with us from Acts 5. This is another section. I'm like, Lord, I wish this was not there. රිචඩ් සහෝදරයා බෙදාගත්තා ඒ ක්‍රියා පස්වෙනි පරිච්ඡේදය ගැනත් ඉතින් ඒ වගේ මට මේ කොටස කියවා දෙන්න තුනා නේ මේකත් නැතුව තිබුණා නම් හොඳයි කියලා. Does this challenge you? මේක මක්නිසාද අපිට අභියෝග ගෙනෙනවා. To say, what is my faith about? මගේ ඇදහිල්ල කුමන ආකාරද කියලා. Has my faith got diluted so much that it's only about my worldly possessions? ඒක කොච්චර දියාරු බවට පත් වෙලාද කියනවා නම් මේ ලෝකයේ තිබෙන තත්වයන් මත පදනම් වෙලා තියෙන මගේ ඇදහිල්ල. Oh, is it? It's based on Jesus and Jesus alone. එසේ නැත්නම් ඒ ඇදහිල්ල පදනම් වෙලා තියෙන ක්‍රිස්තුස් වහන්සේත් ජේසුස් වහන්සේත් තුල පමණක්ද? See, what is your faith about? මොකක්ද ඔබගේ ඇදහිල්ල? I started reading this section on Monday, and the Lord did not allow me to move away from this, because every time I was going back to this. මම මේ කොටස පටන් ගත්තේ සඳුදා නමුත් නොකඩවාම මම මේ ස්ථානෙට එතනට යනවා නොකඩවාම ගියා. I was like, Lord, I want to go into chapter 11 because that's a better chapter. මම ස්වාමීන් වහන්සේට කිව්වා ස්වාමිනේ හොඳ පරිච්ඡේදයක් 11 වෙනි පරිච්ඡේදයේ ඕකට මට යන්නට ඕනේ කියලා. But the Lord was really getting me to see what is my faith about. නමුත් උන්වහන්සේ මට ප්‍රකාශ කරමින් සිටියේ කුමක්ද මගේ ඇදහිල්ල කියලා. See, I think sometimes the wrong gospel message has been preached across the world. In some quarters. විශ්වාස කරන සමහර කොටස් වලට වැරදි ආකාර සුභාරංචියක් ප්‍රකාශ වෙනවා. And then what happens? ඊට පස්සේ කුමක්ද සිදු Is වෙන්නේ? that people do not believe in the pure truth of the gospel. ඊට පස්සේ උන්වහන්සේගේ ඒ ශුද්ධ වූ ඒ සත්‍යතාවය නම් වූ ඒ gospel එක තුල සුභාරංචිය හරියාකාරයෙන් ප්‍රකාශ වෙන්නේ නැහැ. Yes, there is healing, there is deliverance, there is freedom in Christ. ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ තුල නිදහස්කම තියෙනවා, සුවය තියෙනවා, ඒ සියලු දේ තිබෙනවා. But it all comes because of what he did on the cross of Calvary. ඒ හැමදේම පැමිණෙන්නේ ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ කල්වාරිය කර පූජාව නිසායි. And sometimes the enemy wants us to believe a lie. සමහර වෙලාවට Not සතුරට sometimes, අවශ්‍යයි. all the time. හැම මොහොතකම සතුරට අවශ්‍යයි අපි බොරුවක් විශ්වාසය කෙරෙහි විශ්වාසය තබන්න. And he comes, with the lie, and he challenges the truth. ඒ බොරුවත් සමග ඔහු ඇවිල්ලා ඊට පස්සේ අපේ සත්‍යයට අභියෝග කරනවා. He may take a bit of the truth. ඒ සත්‍යෙන් කොටසක් ගන්නවා. Did God really say not to eat the fruit? සැබවින්ම කිව්වද මේ පළතුර කන්න එපා කියලා දෙවියන් වහන්සේ? See, what is the truth that we are believing in this season? මේ ඍතුව තුල කුමන දෙයක් කෙරෙහිද ඔබගේ විශ්වාසය තබා තිබෙන්නේ? Are you believing that you're going to die from COVID? ඔබ විශ්වාස කරන්නේ ඔබ කොවිඩ් වලින් මිය යනවා කියලාද? Are you see, that's the message that the media is throwing at us. ඒ අපිට ඇත්තටම මාධ්‍ය වලින් අප කෙරෙහි නිදහස් කරන්නේ එවැනි දේ තත්ත්වෙන් තමයි. Are you believing that there is no hope for you anymore?
ඔබ විශ්වාස කරනවාද ඔබට කිසි බලාපොරොත්තුවක් තවදුරටත් නැහැ කියලා? Because that is what the media is throwing at us. ඒක තමයි මාධ්‍ය අප කෙරේ ප්‍රකාශ කරන්නේ. Are you believing that this word, the word of God, is not relevant anymore? තවදුරටත් මේ දේව වචනේ ක්‍රියා කරන්නේ නැහැ කියලා ඔබ විශ්වාස කරනවද? That is what the media is throwing at us. ඒක තමයි මාධ්‍ය අප කෙරේ ප්‍රකාශ කරන්නේ. Do you think you need to take you need to be progressive in the scriptures? Because that's what the media is throwing at us. ඔබ ඔබ දේව වචනය තුල තව progress වෙන්න. ලිහිල්ව සංස්කෘතියට අනුව අදාළ කිරීම ඒ වගේ දෙයක්. ඒ වචනෙන් ඉවතට යෑම. ඒ වචනෙන් ඉවතට යාම තමයි මාධ්‍ය ඔබ කෙරේ ප්‍රකාශ කරන්නේ. You know what? This word is relevant or was relevant 2,000 years ago, is relevant today, and will be relevant in another 2,000 years until the Lord comes and beyond. අවුරුදු 2000කට කලිනුත් මේ වචනේව තිබුණා. ඒක පවතිනවා ඉදිරියට තව අවුරුදු 2000කට පස්සේ දිගට මේ වචනේ ඒ ආකාරයෙන්ම See, පවතින්න the problem we face is that we are not into the word. So therefore, where does our faith come from? ප්‍රශ්නය තමයි අප මේ වචනයට යන්නේ. ඉතින් කොහෙන්ද අපිට ඇදහිල්ල එන්න යන්නේ? Sometimes, we say, I have faith, but it's a feeling that we are talking about, Somehow- not the reality of the truth. සමහරට අපි කියන අපිට ඇදහිල්ල තියෙනවා කියලා නමුත් අපි ප්‍රකාශ කරන්නේ හැඟීමක් පමණයි. ඒ වචනය තුල ඇදහිල්ල අපිට නැහැ. But when we take what God has said, අපි උන්වහන්සේ කියපු දේ අල්ලගත්තම when we take what He has done, උන්වහන්සේ කළ දේ අල්ලගත්තම when we take what He has promised, උන්වහන්සේ පොරොන්දුව අල්ලගත්තම we will have such confidence අපිට නිසැකකම ඇති වෙනවා. that we will not be shaken. අපව සෙලවෙන්නේ නැහැ කියලා නිසැකකම ඇති වෙනවා. Let the sound of what God has said be louder than the sound of the world. ලෝකේ ශබ්දයට වඩා හඬට වැඩිය දෙවියන් වහන්සේගේ හඬ ඔබ කෙරේ බලවත් වේවා. Let the sound of God's word be louder than the sound of your feelings. දෙවියන් වහන්සේගේ වචනේ ශබ්දය වඩා බලවත් වේවා ඔබගේ හැඟීම් වල ශබ්දයට වඩා. See, again, I'm going to throw the question across. What is our faith about? මම නැවත ඔබගෙන් අසනවා කුමක්ද ඔබගේ ඇදහිල්ල? Do you just take whatever is thrown at you? ඔබට වීසි කරන දේ ඔබ ඒවා අල්ල ගන්න Or යනවාද? do you go and say, Lord, what are you saying? එසේ නැත්නම් ඔබ උන්වහන්සේ ළඟට ගිහලා ස්වාමිනී ඔබ කුමක්ද ප්‍රකාශ කරන්නේ? On Monday morning, සඳුදා උදෑසන soon after the devotional time, ඒ භක්තිමන්ත කාලේ ඉවර වෙච්ච ගමම්ම this lady calls me up. මේ ස්ත්‍රියෙක් මට කතා කරා. Random number. දන්නේ නැති නම්බරයක්. And starts blasting me. ඊට පස්සේ බැනවදින්න පටන් ගත්තා. She literally said, is this Living Waters Church? ඇසුවා මේක මේ ජීවනදිය සභාවද? I said, yes. මං කෝ And she started blasting me and saying, you are sending people to hell. ඇ ප්‍රකාශ කරා ඔබ නිරයට මිනිසයන්ව යවනවා. I wanted to say, this sounds like a call from hell. මට හැඟුණා මේක නම් පාතාලයෙන් එන දුරකථන ඇමතුමක් කියලා. I said, what are you talking about? මම එහා කුමක්ද ඔබ කියන්නේ කියලා. You are sending people to hell. ඔබ පාතාලයට මිනිස්සු So යවනවා. I said, what are you talking about? ඔබ කුමක්ද මේ Is කියන්නේ? it a message? Is it a sermon? මේක දේශනයක්ද මේක කුමක්ද? You are sending people to hell. Do you believe in God? ඔබ දෙවියන් වහන්සේ කෙරේ විශ්වාසය තබනවාද? මක්නිසාද ඔබ නිරයට මිනිසයන්ව යවනවා? At that moment, I was Mohote. tempted to say, depends on the context. මාව යම් සෝදිසි කිරීමකට ආව මට යමක් ප්‍රකාශ කරන්නට ඒ මොහොතේ But I thought better not, she'll be firing more. මං නමුත් ඒක ප්‍රකාශ කරේ නෑ තවත් ඇය කෝප වෙයි කියලා. But I said, look, if you cannot substantiate what you are accusing me, I'm not going to have this conversation with you. ඔබ සමග මේ කතා බහ මම තව දුරටත් ඉදිරියට කරගෙන යන්න නැහැ.
ඔබ හරි කාරණා දෙන්නේ නැත්තම්. හරියට දේ ප්‍රකාශ කරන්න නැත්තම්. I said, tell me, is it something that someone preached? You are sending people. I said, no, tell me. And I said, I'm sorry, this conversation is not going to go ahead anymore. And I cut the line. ඒ නිසා සමාවෙන්න කියලා මම මගේ සමා වෙන්න කිව්වේ නැහැ. මම දුරකථන ඇමතුම නැවැත්තුවා. See, I felt the Lord was also saying, don't just accept what is thrown at you. මට හැඟුණා උන්වහන්සේ කියන ඔබට ඔබ ඉදිරියේ වීසි කරන දේ ඔබ අල්ලගන්න යන්න එපා කියලා. Don't just accept what the devil throws at you. ඒ යක්ෂයා ඔබට ප්‍රකාශ කරන වීසි කරන දේවල් ඔබ මේ බලාපොරොත්තුෙන් අල්ලගන්න යන්න Because එපා. sometimes being a Christian is not a carpet. සමහර වෙලාවට කිතුනෝ කියන්නේ ඇත්තටම මේ කාපට් එක පාපිස්සක් නෙවෙයි. Right? We think අප සිතනවා you stand for the truth. ඔබ සත්‍යතාවය තුල සිට ගන්නට. You stand for the truth. We love people. We have compassion for people. අපි මනුෂ්‍යයන්ට ප්‍රේම කරන අනුකම්පාව ඇතුව ඉන්නවා මනුෂ්‍යයන් කෙරෙහි. But we stand on the truth. නමුත් අපි සත්‍යතාවය තුල සිටගෙන සිටිනවා. Especially when the enemy tries to throw something at you, you stand on the truth. ඒ විශේෂයෙන්ම සතුරා අපට යම් දේවල් වීසි කරද්දී අපි සත්‍යතාවය තුල සිටගෙන සිටිනවා. As verse 35 says, therefore, do not throw away your confidence, which has a great reward. ඒ 35 වෙනි පදයේ තියෙන එබැවින් මහත් විපාකයක් ඇත්තා වූ නුඹලාගේ නිසැකකම අත් නොහරිල්ලා කියලා. Hold on to your faith. ඇදහිල්ලේ අල්ලාගෙන සිටින්ට. Hold on to the promises God has given you. දෙවියන් වහන්සේ ඔබට දී තිබෙන පුරුදු අල්වාගෙන Hold on to සිටින්ට. the confidence you have in Christ. ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ තුල ඇත්තා වූ නිසැකකම අල්වාගෙන As I සිටින්ට. said, things will get even harder. මම ඔබට කිව්වා වගේ තවත් අමාරු කාලවල් පැමිණෙයි. That's why we will need a family like this. ඒ නිසා තමයි අපිට මෙවැනි පවුලක් අවශ්‍යව තිබෙන්නේ. That's why we need to be in relationship with God, but also with one another. ඒ නිසා තමයි දෙවියන් වහන්සේ හා සමග සම්බන්ධතාවය සහ එකිනෙකා So අතර that සම්බන්ධතාවය we ඇතුව help each සිටියේ. other, we encourage each other. අපි උපකාර කරනවා අපි මේ ශක්තිය ධෛර්යය දෙනවා අන් අයට. Because we are there for one another, because that's the plan, that's the will of God. අපි ඉන්නේ එකිනෙකා උදෙසායි ඒක තමයි දෙවියන් වහන්සේගේ සැලැස්ම අප කෙරෙහි. It says, don't throw away. Can you see that? Throwing away is something simple, isn't it? You can just throw away something. He said, don't throw away what you have. ඔබ සන්තක තිබෙන දේ වීසි කරලා අත්හරින්න එපා. And all of us have faith. අප හැම කෙනෙක්ටම ඇදහිල්ලක් To තිබෙනවා. each one is given a measure of faith. යම් යම් මිම්මෙන් අපට ඇදහිල්ල තිබෙනවා Even හැම the කෙනෙක්ටම. faith as the size of a mustard seed. ඒ අබ්බ ඇටයක තරම් ඇදහිල්ලක් තිබෙනවත් කියලා වචනේ තිබෙනවා. Do you know how big a mustard seed is? Do But you know how කොච්චර- big a mustard seed is? කොච්චර විශාලද කියලා අබ්බ ඇටයක්? It's even smaller than your little finger. ඔබගේ චූටි ඇඟිල්ලටත් වැඩිය හරි කුඩයි. But that seed can grow. නමුත් ඒ අබ ඇටයට පුළුවන් වර්ධනය That වෙන්න. seed will grow ඒ චූටි අබ ඇටයට පුළුවන් when වර්ධනය it's වෙනවා. based on the truth of God's word. දෙවියන් වහන්සේගේ සත්‍යතාවයට මුහුණ දෙද්දී වර්ධනය වෙනවා. See, when we use the right fertilizer, අපි හරියාකාර පොහොර. පොහොර දමද්දී your faith will grow. ඔබගේ ඇදහිල්ල වර්ධනය වෙනවා. This is the right fertilizer. මේක තමයි හරියාකාර පොහොර. Not the lies that the enemy is throwing at you. ඔබ ඔබට ඉදිරියේ වීසි කරන සතුරාගේ බොරුව නොවේ. Oh, you are not such a good person at all. ඔබ යහපත් හොඳ මිනිසෙක් නොවේයි. Oh, nobody loves you. කිසි කෙනෙක් ඔබට ප්‍රේම කරන්නේ නැහැ. But my Bible says that I am chosen, I am accepted, I am forgiven, I am a son of God. දේව වචනේ කියනවා මාව තෝරගෙන තියනවා මාව පිළි අරගෙන තියනවා දේව පුත්‍රයෙක් ලෙස මට සමාව දී තිබෙනවා කියලා. Tell yourself, don't throw that away. Don't throw your faith away. ඔබ ඔබටම කියන්න ඔබගේ ඇදහිල්ල පැත්තකට දමන්න එපා අතාරින්න එපා. Remember, even when the disciples came and said, Lord, don't you care that we are drowning?
ඒ ගෝලයා ඇවිල්ලා කියද්දි ස්වාමිනේ ඔබ සලකන්නේ නැද්ද අපි මේ ගිලෙනවනේ කියලා. What did Jesus say? මොකද්ද ජේසුස් වහන්සේ කිව්වේ? Where is your faith? කොහේද ඔබගේ ඇදහිල්ල තිබෙන්නේ? Where is your faith? ඔබගේ ඇදහිල්ල කොහෙද තියෙන්නේ? Ask yourself that question. Where is my faith? අහන්න ඒ ප්‍රශ්නේ ඔබගෙන් කොහේද ඔබගේ ඇදහිල්ල තිබෙන්නේ? Because I believe the church in this season is called to rise up in faith. මේ කාලවල තුර උන්වහන්සේ අපව කැඳලා තියෙන සභාවක් ලෙස ඒ ඇදහිල්ලෙන් නැගිටින්න. If you don't rise up in faith, you will not experience miracles. ඔබ ඇදහිල්ලෙන් නැගිටින්නේ නැත්නම් ඔබ හාස්කම් අත්විඳින්න යන්නේ නැහැ. If you don't rise up in faith, you will not be moving in the power of the Holy Spirit. ඔබ ඇදහිල්ලෙන් නැගිටින්නේ නැත්නම් ශුද්ධාත්ම බලයෙන් ඔබ ක්‍රියා කරන්නට යන්නේ නැහැ. You will be moving ඔබ ගමන් කරයි. in everything other than what Jesus has said. ජේසුස් වහන්සේ කර දෙයට විරුද්ධ දේ තුල ඔබ ඇවිදින්න. Let me ask you another question. තව ප්‍රශ්නයක් මම ඔබගෙන් අසන්න. This doesn't matter at what age you are. ඔබ කුමන වයස්ගතව සිටියත් කමක් නැහැ ඒකට. And sometimes people need to deal with their fear in this area. මේ අංශය තුල ඇත්තා වූ බියස් සමග මනුෂ්‍යයන් ක්‍රියා කළ යුතුයි. Are you scared to die? ඔබ බයයිද මරණයටපත් වෙන්න? Are you scared to die? ඔබ බයයිද මරණයටපත් Are you වෙන්න? scared to talk about death? ඔබ මරණය ගැන කතා කරන්න බයයිද? Why? ඇයි? If you believe in eternal life, ඔබ සදාකාලික ජීවනය කෙරේ විශ්වාසය තබනවා නම් why are you fearful of eternal life? එහෙනම් ඇයි සදාකාලික ජීවනයටම ඔබ බය? And it's something you have to take to the Lord and say, Lord, deal in this area with me. ඒක උන්වහන්සේ ඉදිරියට අරගෙන ගිහිල්ලා කියන ස්වාමිනේ මේ අංශය සමග ඔබ ක්‍රියා කරන්න කියලා. You know, sometimes I know, like, like even, I won't go there. But break the fear. ඒ නිසා ඒ බිය කඩා දමන්න. Break the fear with the confidence. ඒ බිය කඩා දමන්න නිසකකමෙන්. Break the fear with the confidence. ඒ බිය කඩා දමන්න නිසකකම කරන කොටගෙන. Whatever fear you have, මොනාකාර බියක් ඔබට තිබුණත් the only way you can break it is through the confidence in Jesus. ඔබට කඩා දමන්න පුළුවන් එකම ක්‍රමය තමයි ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ තුල ඇත්තා වූ නිසකකම කරන කොටගෙනයි. And see, when their houses were plundered, their assurance was on eternity. ඔවුන්ගේ නිවෙස් දේපල කොල්ල කද්දී ඔවුන්ගේ නිසකකම උනේ සදාකාලය කෙරෙහි. So firstly is like, what is your faith? පළවෙනි එක කුමක්ද ඔබ ඇදහිල්ල? Second is really, are we living an eternal or heavenly perspective? Are we living a life with a heavenly perspective? පළවෙනි එක ඔබගේ ඇදහිල්ල කුමක්ද? දෙවෙනි එක නම් ඔබ කුමන සදාකාලික අපේක්ෂාවකින් ඔබ ජීවත් වෙනවද? Do you live life with a heavenly perspective? ඔබේ ජීවිතේ ජීවත් වෙන්නේ ස්වර්ගික ඒ සදාකාලික අපේක්ෂාවකින් යුක්තවද? Or is your life still about everything around you in the world? එසේ නැත්නම් ඔබ අවට තිබෙන ඒ ලෝකයේ දේවල් කෙරෙහිද ඔබගේ සිත තබාගෙන You තියෙන්නේ? need to go to heavenly Specsavers. ඔබ ස්වර්ගික ස්පෙක්සේවර්ස්ලා වෙතට එසේනම් යා යුතුව තිබෙනවා. So that you begin to see life from a heavenly perspective. එතකොට ස්වර්ගික තලයේ අපේක්ෂාවකින් යුක්තව ජීවිතය ගැන බලන්න ඔබට හැකියාව See, ලැබෙනවා. I have to put my specs on because everything I see is a blur. මං මගේ කණ්ණාඩි දමා ගත්තේ නැත්නම් මට පේන්නේ පැහැදිලිව පේන්නේ නැහැ මේ දේවල් වචනය. But when I put my specs on, it's so clear. නමුත් මගේ මේ කණ්ණාඩි දෙක දැම්මම මට හරි පැහැදිලි විතා පැහැදිලි සියල්ල පේනවා. That's what our life should be. අපේ ජීවිතයත් ඒ ආකාර විය යුතුයි. Having a heavenly perspective in all things. හැම දෙයක් තුළම ස්වර්ගික අපේක්ෂාවකින් යුක්තව ජීවත් වෙන්න ඕනේ. Living life on the earth with a heavenly perspective. පොළව තුළ ජීවත් වෙනවා ස්වර්ගික අපේක්ෂාවක් ඇතිව. Now, there are some people who have a heavenly perspective of no earthly use. සමහර මනුෂ්‍යයන්ට ස්වර්ගික අපේක්ෂාවක් තිබෙනවා නමුත් පොළවට කිසිම ඵලයක් නැහැ. Right? They are so heavenly minded එච්චර ස්වර්ගික මානසිකත්වයක් ඇතුව වුන් සිටින්නේ. that they are of no earthly use.
කිසිම පොළවට ඇත්තටම සපලත් So they are of no use to anybody. කිසිම ප්‍රයෝජනයක් නෑ බැවින් කිසිවෙක්ට. But we have to be heavenly minded නමුත් අප ස්වර්ගික මානසිකත්වයක් and ඇතුව. of great earthly use. නමුත් පොළවට හරිම සපල්වත් වූ ප්‍රයෝජනවත් වූ ඇත්තෙක් විය යුතුයි. And the encouragement is don't throw away your confidence. ඔබ ශක්තිමත් කරන්නේ ඔබගේ ඒ නිසකකම අතහරින්න එපා. Verse 36 says, you have need of endurance. එතන 36 වෙනි පදේ කියන මක්නිසාද දෙවියන් වහන්සේගේ කැමැත්ත කළ පසු පොරොන්දු ලබන පිණිස ඉවසිල්ල ඕනෑය. Ivasil lonaya. So, it's saying you will need perseverance. ඔබට අවශ්‍යයි ඉවසිල්ල. We don't like that. අප ඒකට ආස නැහැ. We have to persevere. අප බලාපොරොත්තු ඇතුව ඉවසන්ට ඕනේ. That, things will be tough. අමාරු කාලවල් එනවා. But faith in God is what will see you through. නමුත් දෙවියන් වහන්සේ කෙරෙහි වූ ඇදහිල්ල ඔබව The අරගෙන යනවා. promises of God is what's going to give you the confidence. ඔබට නිසකකම දෙන්න යන්නේ දෙවියන් වහන්සේගේ පොරොන්දුවයි. So that you begin to see the things you cannot see. එබැවින් ඔබට පෙනෙන්නට නැති දේ ඔබට පෙනෙන්නට ගන්නවා ඒ විට. God called forth the things that he could not see. He called forth those things as though they were. ඒ නොපෙනෙන දේ උන්වහන්සේ ප්‍රකාශ කරා පෙනෙන දේ ලෙස. And God is asking us as a church to begin to do that. උන්වහන්සේ අපව කැඳවනවා මේ දේ කරන පිණිස. Because if we don't live in the faith that he has given us and grow in that faith, we will be weak. අපි උන්වහන්සේ අපට දී තිබෙන ඇදහිල්ල තුල අප වර්ධනය වෙන්නේ නැත්නම් අප දුර්වලභාවයට පත් වෙනවා. See, your faith matters. ඔබගේ ඇදහිල්ල අවශ්‍යව Tell තිබෙනවා. yourself, my faith matters. මගේ ඇදහිල්ල අවශ්‍යව තිබෙනවා. Because there's a great reward in that. මක් නිසාද මහත් විපාකයක් මට තිබෙනවා. And, to conclude, it's saying, the Lord will not delay. අවසන් කරන පිරිස උන්වහන්සේ ප්‍රමාද වෙන්නේ නැහැ. Say, Jesus will not delay. ජේසුස් වහන්සේ ප්‍රමාද වෙන්නේ නැහැ. Are you saying that because I asked you to say that? මං ඒක කියන්නේ මං ඔබට කියන්න කිව්වා හින්දාද? But we need to say that with the confidence and the assurance we have in him. උන්වහන්සේ තුල ඇත්තා වූ නිසකකම කරන කොටගෙන අපි ඒ දේ ප්‍රකාශ කළ යුතුයි. Because he has promised us he will never forsake us, never leave us. මක් නිසාද Wow. උන්වහන්සේ කවර Thank you, කලකවත් මාව අත්හරින්නේ අපව අත්හරින්නේ උන්වහන්සේ අතහැර දමන්නේ නැහැ කියලා පුරොන්දු වෙලා තිබෙනවා. අපව දාලා යන්නේ නැහැ කියලා. No matter how hard things are, කොච්චර අමාරු වුණත් do not throw away your confidence. ඔබගේ නිසකකම අත්හරින්න එපා. Because verse 38 says, my righteous one shall live by faith. ධර්මිෂ්ඨය ඇදහිල්ලෙන් ජීවත් වෙන්නට යනවා. That's from Habakkuk. Habakkuk that පොතේ. just shall live by faith. ධර්මිෂ්ඨය ඇදහිල්ල කරන කොටගෙන ජීවත් වෙන්නට යනවා. And if he shrinks back, my soul has no pleasure in him. Man. ඔහු පසුබට වෙනවා නම් ඔහු කෙරෙහි මට කිසිම ප්‍රසන්නතාවයක් නැහැ කියලා උන්වහන්සේ කියනවා. What it's saying is, if you choose to leave Christ because of hardship, God says, I have no pleasure in that. ඔබගේ අමාරු කාලවල් නිසා ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ ඔබ අතහරින්න යනවා නම් දෙවියන් වහන්සේට ඔබ කෙරේ ප්‍රසන්නතාවයක් නැtei කියලා කියනවා. Even in the history of our church of the past 22 years, අපගේ සභාව තුල අවුරුදු පරණ අවුරුදු 22 තුල I have seen people who have come and who have gone because God has not answered their prayer in the way that they wanted God to answer their prayer. මිනිස්සු සභාවට පැමිණිලා තිබෙනවා සභාවෙන් ගිහිල්ලා තියෙනවා ඔවුන්ට අවශ්‍ය ලෙස දෙවියන් වහන්සේ ඔවුන්ගේ ඒ අවශ්‍යතාවලට පිළිතුරු නොදීම නිසා. That's not true faith. ඒක සැබෑ දෙහිල්ල නොවේ. But I have also seen people who have been going through the fire. ඒක මම දැකලා තියෙනවා ගින්න හරහා යන පුද්ගලයන්. And even today some of you are going through fires. සමහර අය ඒ ගින්න හරහා යනවා. But you're still holding on to Christ. නමුත් ඔබ අල්ලගෙන ඉන්නවා ක්‍රිස්තුස් වහන්සේව. Because you're saying, He's my Lord, He's my Savior, He's my Redeemer, and I will not let go. උන්වහන්සේ මගේ ගැලුම් කාර්යයත් මගේ මිදුම් කාර්යයත් නිසා මම උන්වහන්සේව අල්ලගෙන සිටිනවා කියනවා. And I say this very lovingly.
මම ඉතා ප්‍රේමයෙන් යුක්තව මේ කාරණාව ප්‍රකාශ If you කරනවා. have fickle faith, ඔබට ඒ චංචල ඇදහිල්ලක් තිබෙනවා නම් time to grow up. ඔබ Buckle up. වර්ධනය වෙන්ට කාලයයි. Rise up, නිසා නැකටින්ට be awake, පිබිදෙන්න build your life on God's word, on His promises, and have true faith in Christ. උන්වහන්සේගේ වචනය මතත් උන්වහන්සේගේ පොරොන්දු මතත් ඔබගේ ජීවිතය ගොඩ නගා ගන්නට. Look at verse 39. Read verse 39 to yourself. 39 වෙනි පදේ ඔබ උදෙසා ප්‍රකාශ කරන්න. Say, I am not like those who shrink back. අපි වනාහි විනාශ වන ලෙස පසුබට වීමට නොවේයි. I am not destroyed, මම විනාශ වෙන්නේ නැහැ. but I am one who has faith and will and preserves my soul. මා ගැලවෙන පිණිස ඇදහිමට අයිති. Are you verse 39? ඔබ 39 වෙනි පදයට අයිතිද? Are you someone who does not shrink back? ඔබ නිකන් ඇල්මැරිලා පැත්තකට යන කෙනෙක් You don't නෙවෙයිද? shrink back out of fear of following Jesus. බය කරගෙන ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ සමග ඇවිදීමෙන් පසුබට වෙන කෙනෙක්ද? But you're someone who has faith and who is holding on. No matter what, you are holding on to Him because He is holding on to you. ඔබ උන්වහන්සේ කෙරෙහි ඇදහිල්ල ඇතුව ඉන්නවා. උන්වහන්සේ සමග ඇවිදිනමක් නිසාද උන්වහන්සේ ඔබව අල්ලගෙන සිටිනවා. So that even when persecution will come, අපිට මොන පීඩාව පැමිණියත් your genuine faith, ඔබේ අවංක ඇදහිල්ල your genuine faith ඔබේ අවංක ඇදහිල්ල will take you through. ඔබ ගෙන යන්නට යනවා. Nothing else. වෙන කිසිවක් නොවේ. Believe me, nothing else will see you through. වෙන කිසිවක් ඔබ ගෙන යන්නට යන්නේ. It's only your genuine faith in Jesus Christ. ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ තුල ඇත්තා වූ නිර්ව්‍යාජ ඇදහිල්ල ඔබ ගෙන යන්නට යනවා. I'm going to stop there. මම ඒ ස්ථානේ නවත්තන්නට You යනවා. know, then you can go into Hebrews 11. එවිට ඔබට පුළුවන් හේබ්‍රව 11 වෙනි පරිච්ඡේදයට යන්නට. Because true faith is trusting Jesus සැබෑ ඇදහිල්ල කියන්නේ ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ කෙරේ විශ්වාසය තැබීම. on what He has done. උන්වහන්සේ කළ ක්‍රියාව ඇදහිල්ල. On what He has done. උන්වහන්සේ කළ ක්‍රියාව ඇදහිම. And I pray that myself included, that we will be a people to be reckoned with because we walk in genuine faith. මගේ යාක්ෂාව නම් මා ඇතුළු අප හැම කෙනෙක්ම නිර්ව්‍යාජ ඇදහිල්ල තුල ඇවිදීමයි. That even when life is so hard for you, ජීවිතේ මොන අමාරුකම් පැමිණියත් අපට you are going to be walking in His presence. අපි උන්වහන්සේගේ වැඩ සිටීම තුල ඇවිදින්නට යනවා. That you will say, Lord, I will never let you go. ඔබ ප්‍රකාශ කරන්නට යන ස්වාමිනී මම ඔබව නම් අතහරින්නේ නැහැ. Because you will never leave me, you will never forsake me. ඔබ කිසි කලකත් මාව අතහරින්නට වෙන්නේ මාව අනාථ වෙන්න දෙන්නේ නැහැ. Because you have forgiven me, you have redeemed me, you have given me a new name. I am your son, I am your daughter. ඔබ මට සමාව දීලා තිනා ඔබ මාව මුදවගෙන තියෙනවා ඔබ මට ගැලවීම දීලා තිනා ඔබ ඔබගේ පුත්‍රයා කියලා මට කියලා තියෙනවා. Jesus, we love you. ජේසුස් වහන්සේ ඔබට ප්‍රේම කරනවා. Jesus, we love you. ජේසුනි අපි ඔබට ප්‍රේම කරනවා. You know, there's a lovely hymn, and it says, "My Jesus, I love thee. My Jesus, I love thee. No matter what I'm going through, my Jesus, I love thee." මම කුමන දේ හරහා ගියත් මගේ පෙම්බර ජේසුනේ මම ඔබට ප්‍රේම කරනවා කියලා එක ලස්සන ගීතිකාවක් තිබෙනවා. You have a word, you can come up. Come up, dear wife. But let me just read the words of that song. My Jesus, I love thee. I know thou art mine. For thee, all the follies of sin I resign. My gracious Redeemer, my Savior art thou. If ever I loved thee, my Jesus, it is now. I love thee because you have first loved me and purchased my pardon on Calvary's tree. I love thee for wearing the thorns on thy brow. If I ever loved thee, my Jesus, it is now. Verse 3, I love thee in life, I will love thee in death.
and praise thee as long as you lend me breath, and say when the death dew lies cold on my brow, even at the point of my death, I will say, if I ever love thee, my Jesus, it's now. And the fourth verse is amazing. In mansions of glory and endless delight, I'll ever adore thee in heaven so bright. I'll sing with the glittering crown on my brow. If I ever love thee, my Jesus, it is now. I don't know the authenticity of what I'm going to say, but I heard that one of these verses, especially the third verse, was inspired through a man who was buried alive in China for his faith. ඇත්තරම මේ තුන්වෙනි කොටසේ සඳහන් කරලා තිබෙන වචන තුල ඒකේ සන්දර්භය නම් ඇයි යමෙක් ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ උදෙසා පණ පිටින් චීනයේ ඔව්ව වලලනු ලැබුවා. And that while he was being buried alive, ඔහුගේ ප්‍රාණය තිබෙද්දී ඔහුව වලලා දමද්දී he said, my Jesus, if I ever loved you, I love you right now. I love you more right now. මගේ ජේසුනේ මම ඔබට ප්‍රේම කරා නම් මං මේ මොහොතේ වැඩියෙන් ප්‍රේම කරනවා කියලා ඔහු ප්‍රකාශ කරා. I just want you, Krishani, come on up. But take a minute right now. What did you hear the Holy Spirit talking to you this morning? කුමක්ද ශුද්ධාත්මයන් වහන්සේ ඔබට ප්‍රකාශ කරන්නේ? What did you hear? What is your response to him? Come, Krishani. What is your response to him? Where is our faith? Thank you, Lord. Thank you, Jesus. And I just sensed even during this service today, that some of us have lost that fire. මට අද හැඟුණා මේ අද දේව මේ සේවයේදීත් අපි සමහර දෙනෙක්ට අර ගින්න අපෙන් නැති වෙලා. God's calling you to come back to that place where he wants you to be, because your job is not done. උන්වහන්සේ කියනවා නැවත මා වෙතට ඔබ සිටිය යුතු ස්ථානයට පැමිණෙන්න මක්නිසාද ඔබ කරන්න තියෙන දේ ඔබ නිමා කළා තාම නැහැ. Your job is not to eat and sleep and wake up and go back to work and eat and sleep and wake up and go back to work. That is what I've been hearing even at the tent revival. ඔබගේ වගකීම වැඩට ගිහිල්ලා නිදාගෙන කාලා වැඩට ගිහිල්ලා නිදාගෙන ඒ නොනවත්වන ඒ රටාව පමණක් නොවේ. Don't get into the monotony or monotonous living of this world. ලෝකයේ ඒ කිසිම අරමුණක් රහිත වූ ජීවිතයකට ඇබ්බැහි වෙන්න එපා. But I pray that you would leave this place even this morning, that even as you knock off Zoom and go back into your normal life, that you will have just a fire inside of you to say, Jesus, I love you and I'm all for you and I am here, Lord. Use me, I pray in Jesus' name. Don't be lethargic, church. You want to sing? Say that in Sinhala. ඔබ මලානිකව ඉන්න එපා. නමුත් ඔබගේ Zoom හරහා ඔබ දැන් ඔක නවත්තලා අපි අපේ බිල්ඩිමෙන් ඉවත් වෙනකොට ඔබ යන්න එපා නැවතත් ඔබගේ පරණ ජීවිතයට. නමුත් ඔබ ජ්වලිතව කියන්නේ යේසුනි මා ඔබටයි මම මේ ජීවත් වෙන්නේ. මා ඔබ නිසයි ජීවත් වෙන්නේ. මාව පාවිච්චි කරන්න මාව යවන්න ස්වාමිනී ඔබ වහන්සේගේ දේව රාජ්‍යයේ සේවයට. And have that fire inside of you, because God wants you. දෙවියන් වහන්සේට ඔබව අවශ්‍යයි. ඒ ජ්වලිත භාවයෙන් ඔබ යුක්තව කියන පියාණනි මාව පාවිච්චි කරන්න.